Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4, hafaliadau differol trefn 1 gyda ffactor integri. Mwyn differu lluoswm gyda cos 5x, rhaid defnyddio reol lluosi. Felly, differiad cos 5x yw differiad lluosi dy cos 5x plus lluosi gyda differiad y cos 5x. Reol lluosi. Felly, differiad gyda x yw dx, differiad cos 5x yw minus sin 5x, lluosi dy 5. Tacluso, a ni'n cael y cyfuniad yna. Nawr ystyriwch x cubed lluosi dx plus 3x gwad lluosi A beth sydd gyda chi fyna yw differiad lluosi gyda x cubed plus lluosi dy differiad yr x cubed sef 3x gwar. Mae'r fynegiad gwreiddiol yn ganlyniad i differu x cubed mewn perthynas ag x. Felly ni'n dweud bod y cyfuniad gwreiddiol yn ddeilliad union o'r lluoswm. Dywedwn hefyd bod yr un cyntaf sydd gyda ni yn ddeilliad union oherwydd ei fod yn ddeilliad ar gyfer cos 5x mewn perthynas â x. Felly mae cos 5x dx minus 5 sin 5x yn ddeilliad union ar gyfer y lluoswm. Chi nawr, llenwch y bylchau yn y tabl. Stopwch y fideo a penderfynwch beth sy'n mynd, so felly differiad y lluoswm gyda x gwar yn y bwlch yna, differiad pwy luoswm yw'r ail un ac yn y blaen. Mae'r atebion yn dilyn nawr. Felly, x gwar lluosi differiad plus differiad yr x gwar lluosi Hwn yw differiad gyda x gwar, gyda pŵer 2x yn flin. Yr ail un yw dx lluosi ln x plus lluosi differiad yr ln x sef 1 dros x. Dyn ni yma, cawn ni tan 3x lluosi ni angen differu, a ni'n cael y cyfuniad yna. Sec sgwar yw differiad tan lluosi dy 3. Hwn yn rhoi ni sin 4x lluosi dx plus 4 cos 4x lluosi 4 lluosi'r Yr un yma, yr un beth â lluosi dy 1 dros x cubed. Hwn yn dz dt, lluosi pŵer minus t minus 2 i'r pŵer minus 2t, lluosi z. Ar un ola, mae angen gorffen yr ochr dde hefyd. Felly mae gyda ni lluosi cos 3t yn cael ei ddifferu yn rhoi y cyfuniad yna. Nawr ystyriwch yr hafaliad differol yma. So ni'n gosod y nawr yr ochr chwith yn hafel i ffwythiant arall. Felly cymharu'r ochr chwith i'r hafaliad gyda reol lluosi, gwelwn bod yr ochr chwith yw differiad lluosi x gwar. Felly gallwn ni ail ysgrifennu yr un gwreiddiol fel differiad gyda x gwar yn hafel i i'r pŵer 2x. Integru'r ddau ochr, ni'n gwybod wedyn ni bod lluosi x gwad yn yr ochr chwith, a yn y gyd sydd dyn ni'n gwneud yw integru nawr yr ochr dde. Felly pŵer 2x rhannu gyda 2, plus 1 gysonyn am y ddau ochr. Ni angen yn hafel i, felly rhannu dy x gwar a mae gyda ni'r cyfuniad yna.
Hwn yw datrysiad cyffredinol, yr hafaliad differol, gwreiddiol. Datrysiad cyffredinol, achos mae gyda ni cysonyn, falle bydde angen i ni ei ddatrys. Gelwir hefyd differiad o'r math yma, lle mae'r un ochr yn hafaliad yn deilliad lluoswm yn hafaliad differol union. Mae'r ochr chwith yn hafaliad lluoswm, yn differiad lluoswm. Datrysiad hafaliad differol gan defnyddio'r ffactor integri. Nawr, ystyriwch hafaliad differol lle mae dx d wrth ei hunan plus rhyw ffwythiant x lluosi yn hafel i ryw ffwythiant arall x. Gallwn geisio newid yr hafaliad yma i fewn i hafaliad differol union wrth lluosi trwyddo gyda ffwythiant penodol f fawr x a byddai'n rhoi i ni yr ochr chwith i fod yn ddeilliad penodol lluoswm. Lluosi trwyddo yn gyntaf. Wedyn, ni'n gweld bod angen yr fx a'r px i fod yn ffwythiant differol x, f of x. Differiad f of x. Felly, gwahaniaeth rhwng y ddau yna yw bod fx lluosi px yw differiad fx. Bydd ochr chwith hafaliad differol 1 yr un peth yr ochr yr un uchod, dim ond bod y ddau yna yn hafal. Felly ni angen gweithio mas beth gallai f i fod. Os y ni'n gwahanu'r newidyn fan hyn, felly px yn hafal i f dash x dros fx, integri'r ddwy ochr, felly mae gyda ni un dros ffwythiant lluosi dau ddifferiad, bydd yn rhoi ln i ni ar ochr chwith yw integriad ar ochr dde. Cymeryd o'r ddau ochr, mynd ar ln draw i fod yn i'r pŵer, felly y ffwythiant fx yma yw'r ffwythiant, yr ffactor integri, ni'n galw'r fx yn ffactor integri, a dyna sut i'n dod o hyd iddo fe. Ni'n lluosi trwyddo, a o hynny ni'n cyfateb i bod yr ochr chwith yn differiad union. Felly, enghraifft gyntaf, darganfyddwch datrysiad cyffredinol yr hafaliad yma. Hefyd, darganfyddwch y datrysiad penodol yr hafaliad os yw'r gromlin yn mynd trwy'r pwynt 0.5. Felly, ni angen creu yr ochr chwith i fod yn differiad lluoswm. Felly, yn P ni yw 2. Felly, yn Q ni fydd 8x. Yn P ni yn ffactor integri ni. Felly, yw i'r pŵer integriad P gyda x. A 2 yw P, felly integriad 2 yw 2x, felly yn ffactor integri ni yw i'r pŵer 2x. Felly ni'n lluosi trwyddo gyda ffactor integri, a ni'n cael yr un gwreiddiol, lluosi trwyddo un gwreiddiol, pŵer 2x, lluosi dy dx, plus 2 pŵer 2x, lluosi yn hafel i 8x, lluosi i'r pŵer 2x. Lluosi popeth gyda i'r pŵer 2x. Felly ar yr ochr chwith, mae gyda ni deilliad union i'r pŵer 2x, lluosi Hwna yw yr ochr chwith. Felly ni angen dim ond wedyn integri yr ochr dde. Felly mae pŵer 2x lluosi yn mynd i fod yn integriad 8x lluosi i'r pŵer 2x. Mae gyda ni fan hyn lluoswm ar yr ochr dde, felly ni angen integri fesul ran, lle yw 8x a dv yw i'r pŵer 2x. So, gosod hynna yn y fformula, felly yw
V yw integriad yr e i'r pŵer 2x minus y ddau sydd wedi newid, felly differiad yr u sef 8 lluosi yr integriad yr e i'r pŵer 2x. A ni'n cael 4x e i'r pŵer 2x minus 4 e i'r pŵer 2x wedi integri, a mae hwnna'n rhoi ni e i'r pŵer 2x rannu dy 2, felly minus 2 e i'r pŵer 2x a 1 cysonyn. Felly yr ochr dde yn rhoi ni y cyfuniad yna. Mae gyda ni y ddau ochr wedi integri, rhannu trwyddo dy e i'r pŵer 2x, a ni'n cael y cyfuniad yna. Nawr oedd angen dod o hyd i'r datrysiad penodol os yw'r gromlen yn mynd trwy'r pwynt 0, 5. Felly x yn 0, y yn 5. Unig a gweithio mas y c. Felly 5 yn haflu 0, minus 2, e i'r pŵer 0 yn 1, plus c. Felly mae c yn haflu 7. Ein datrysiad wedyn ni bydd y yn haflu 4x minus 2 plus 7 e i'r pŵer minus 2x. A dyna'r datrysiad penodol. Datrysiad cyffredinol gyda 1 cysonyn, y datrysiad penodol ar ôl i ni ddod o hyd i'r cysonyn ni angen. Enghraifft arall. Defnyddiwch dull ffactor integri i ddarganfod datrysiad cyffredinol yr hafaliad differol. Felly tro yma, dyw e ddim yn y ffurf dx plus rhywbeth. Felly ni angen creu yr fformat fel bod ni'n gallu gweithio mas yr ffactor integri. Felly mae angen rhannu x, dx, minus 4 dros x wedyn ni lluosi y yn haflu x i'r pŵer 4, e i'r pŵer minus 2x. Y ffactor integri yw e i'r integriad y p sydd ochr yr y. Felly integri minus 4 dros x sy'n ln. So minus 4 ln x, ni'n gallu mynd ar minus 4 mewn fel pŵer, a ni'n cael x i'r pŵer minus 4 fel y ffactor integri. Ni'n lluosi popeth gyda y ffactor integri yn yr un ni wedi addasu, yn yr un gwreiddiol. Felly x i'r pŵer minus 4, lluosi dx, minus 4, rannu x, lluosi x i'r minus 4, yn rhoi x i'r minus 5, lluosi y. Mae hwnna wedi ganslo, felly i'r pŵer minus 2x sydd ni ar ochr dde. Mae'r ochr chwith ni wedi creu i fod yn differiad y lluoswm. Lluoswm yr ffactor integri gyda y yn hafel i'r ochr dde. Integri'r ddwy ochr. Mae gyda ni x i'r pŵer minus 4 lluosi y. A ni angen integri'r ochr dde. A mae gyda ni hwnna digon rhoi, so e pŵer minus 2x rhannu dy minus 2 plus cysonyn. Lluosi hwnna dy x i'r 4 i gael gwared yr x i'r minus 4, y yn hafel i, wedyn ni minus hanner, x i'r pŵer 4, e i'r pŵer minus 2x, plus cysonyn lluosi dy x i'r pŵer 4. Ymarfer fach i chi. Ceisiwch chi ddatrys yr hafaliad differol yma gan ddefnyddio dull y ffactor integri. Felly dyna ni ar un gyntaf, dargafyddwch datrysiad cyffredinol a hefyd y datrysiad penodol os dyw y yn 0 pan mae x yn haflu 2. Yr ail un, dim ond dod o hyd i'r datrysiad cyffredinol. Y trydydd un, y datrysiad cyffredinol, a'r pedwerydd un, ni angen datrysiad penodol.
Mae'r 3 cyntaf yn ffurf eitha syml. Mae'r pedwerydd un, mae rhaid i chi rannu data cyn bod chi'n gallu defnyddio dod o hyd i'r ffactor integri. Stopwch yr fideo nawr mwyn chi gael ateb y cwestiynau. Mae'r atebion yn dilyn nawr. A dyna ddiwed y cyflwyniad ar hafaliadau differol trefn 1 gyda'r ffactor integri.